teisipäev ja ma mõtlesin, et ega see video kusagilt ei see ei teki, et seda peab ikkagi alustama ja võibolla tõesti viimasel ajal tundub parem selline, kuna mul ei ole konkreetselt asja, mida näidata, nagu oli detsembris selle adventikalendriga, et võibolla on täiesti mõttekas teha sellist umbes nagu nädala videot, nädala tegemistest ja siis hiljem kokku lõigata. Täna teisipäeva hommik on saabunud veidi kargem ilm ja ma lähen enne tööle minekut veel kohvi ostma jälle sinna heasse kohta, kus kohv maksab 1 euro. Ma ei hakka täna seal uhkustama palju mul YouTube kanali jälgijaid on, sest neid on nüüd juba 4 tükki rohkem kui eelmine kord. Siin on muideks, ma soovitan üks väga tore pood, oma asi, mis on siin Viru tänava ja Uue tänava nurga peal, kust ma olen päris palju Eesti disaini kõrvarõngaid ostnud. Aga ilm on täna kena, kui ta on karge, aga ta on hele ja ta teeb olemise kohe palju rõõmsamaks ja kergemaks. Nii oli siis praegu. Jõuangi oma kohvipoe juurde ja lõpetame siin esimese klippi. On 4. veebruar ja kell on juba 10 läbi ja ma lähen alles tööle. Oh, mul on midagi postkastis. Aga võtin käes. Nii. Vaatame, mis mul postkastis on. See on hoopis kaubamaja reklaam mingite kupongidega. Aga ma vaatan seda homme täpsemalt. Mida me kohtul. Nii, siin on kuupäev vahetatud. Ja. Ja noh, ma alles lähen tööle, sest ma ei tea, ma ei saan töösel õhtul kuidagi magama jälle. Näete, meil on täna maa natuke valgem. Ja siis ma mõtlesin sellist asja, et kuna kodus lugi sisse, aga need tehes ma pean võtma selleks eraldi aja, siis ma saan ju tegelikult kasutada ära seda aega, mil ma lähen hommiku trammi peale. See aeg on mul nagu nii. Vahel ma helistan sellel ajal kellelegi kas emale või mõnele teisele inimesele, kellele sobib hommikul nii vara helistada, et küsida, kuidas läheb ja nii edasi. Ja teine asi muidugi peab vaatama, et kuidas mu telefon sellele vastu peab. Ka Maria kurtis, telefon käitub veidi teistmoodi, kui mulle tundub, et külmaga mu telefon on otsustanud hakata lauatelefoniks. Ehk siis eile, kui ma veel trammis filmisin, siis mul oli akut 40% kindlasti ja siis lihtsalt telefon viskas pildi kotti. Ja kui ma sain uuesti teda laadima panna, siis akku ei olnud nullis, akku oli 36%, aga vahepealt tööle ei läinud. No muidugi, üks asi on ka see, et kui tarbe ese on 2 aastat vana, no see on mingi selline vandenõuteooria, et siis te nagu ei tahagi enam töötada, et garantiiaeg on läbi ja ostagi uuseks. Ju. Aga mulle väga mu telefon meeldib. Selles mõttes, et praegu ma kindlasti ei taha loobuda iPhone'ist ja need uued iPhone'id mulle lihtsalt kujult ei meeldi, et esiteks iPhone SE, mida ma praegu kasutan, on hea veel selline väike ja ka oma disainilt ta mulle meeldib, et ta on selline kandiline ümar, mitte nagu ruts, et mingil ajal see disain muutus selliseks, et võibolla visuaalselt oli isegi raske vahet teha, et kas see on tegemist iPhone'i või näiteks Samsungiga. Noh, mulle tundub lihtsalt niimoodi. Nii, vaatan jälle, et ma auto alla ei jää. Olen tänu huuli värvinud, nagu näete, ja silmi ka. Ma ei saa veel ripsmid värvida, sest ripsmid on nii imepisikesed, aga ei tea, et sõbrad on kasvavad ja kasvavad meeletult. Autot on üle tee vastu, siin ei ole ülekäiku rõta. Aitäh! Et
et nad nagu kasvavad sellises kolmes reas ja hästi tihedalt kasvavad, aga nad on nii pisikesed, et kui ma proovisin need ükspäev värvida, siis nagu erilist tulemustele nagu ei olnud tulemust. Ja ka kulmud, ma ei tea nüüd, kui hästi see videos näha on, aga ma olen nüüd kasvatanud kriitsinus õli ja just need nurgad hakkavad juba täiesti sellest kergelt metsikut ilmet võtma, mis on tore. Mõnes teises kohas muidugi võiks karvad mitte kasvada. Helistasin siis eile sinna pordi õele, et küsimusega, et kui ma 2 nädalat pärast operatsiooni lähen spaasse ja sauna, et kas see on okei. Ja ta ütles, et jah, et 2 nädalat ongi okei. Et nädal hiljem tahab ta tuleb välja võtta niidid või tulevad need ise, ma ei teagi. Näete, kellel kindeid vaja on, siin on täiesti, mul ka vahepeal oli puudu, siin on täiesti olemas 2 kinnast. Olivia Tarieli, kui vaatate teispoolt seda maja, teate küll, mis teie maja taga on. Nii, siin kus lumikelukesed peenral kasvavad. Ma ei tea, mis selle külmaga nüüd saab, see külm võtab nüüd need lilled ära. Eriti kahju muidugi mul sinilillest, mida ma ise küll ei ole näinud, aga mille pilt mulle saadeti. See mulle tundub, mulle täielik möla pidamatus praegu. Aga samas ma kolan siin üksi oma rajal majade vahel ja keegi ei vaata mind imeliku näoga, nii mul on hea lobiseda. Nii, mis siis veel? Aa, sokid. Eil olin tubli, mul on kootud praegu 1, 2, 3, 4, 5 paari sokke oli, millel olid otsad peitmata. See on üks töö, mis mul üldse ei meeldi. Selles suhtes on hea kududa ühe lõngaga, siis tuleb ainult alguse ja lõppu ots peita. Ja ma tegin selle suure töö, võtsin eile ette. Sellepärast, et täna tuleb ühed sokid saata teele ja nad jõuavad homme inimeseni, kes tähistab 80. sünnipäeva ja see kord on see siis kingitus näitlejate liidu poolt samamoodi nagu oli siis Tõnu Aavale ja ühed lähevad teele mul postiga Tartu poole. Ühed tänusokid ja ühed tänusokid lähevad teile Tallinnasse. Pean vaatama inimese aadressi järgi, et milline postipaki asutus võid ka võiks talle kõige paremini sobida. Ja siis need kahed, mis veel koju jäid, nendest üks inimene lavastajate liidu liige, kelle juubel on veebruaris ja see üks paar sokke selle omaniku ma praegu päris täpselt ei teagi, aga küll see ootamatult päevavalgele tuleb, et kelle sokid need nüüd siis on. Ups! Küll mul jubedalt jookseb täkki ennast lihtsalt, nagu vesi lihtsalt jookseb. Ja see on nii õudne, kui ei ole midagi käes, siis sest see tatt siis nagu jookseb või nagu vesi jookseb siis joppe peale või riete peale ja nii piinlik on olla mingi tatti nina. See on hea, ma võin teha nüüd mingid mõtetuid pause, sest nüüd ma lõpuks oskan ebasugavad kohad välja lõigata. Ehk siis videojupp tuleb lihtsalt veel omakorda juppitada ja siis kas algusest ja lõpust kustutada või üldse siis valitud jupp ära visata. Et YouTube'ist tuleb kõike, panen lihtsalt otsingus, sa ole mees, oska otsida ja siis sa saad kõik teada. Kuu lõpus on tulemas üritus, vähiravifond Kingitud elu saab 6-aastaseks ja eelmine aasta mul ei õnnestunud sünnipäevale minna, seda tähistati Balti jaamas mingis
restoranis, kui ma siin autole jääd. Ja sellel aastal esitatakse seda ERMis 29. veebruaril laupäeval. Ja panime ennast kõik kirja. Mina, Kristi, Aire, Kristina. Eile õhtul rääkisin Maarjale telefonis, sellest ka tema on huvitatud. Aga meie siis tüdrukud neljakesi võtsime ka hotellitoad ja saame Aire autoga minna. Ja seal pakutakse veel ekskursiooni Tartu Ülikooli kliinikumis, mida siis peaks Patrik tegema. Sellest soovin osa võtta ja ERMis näidatakse, ERMis, kus üldse ei ole ikka veel jõudnud. ERMis siis näidatakse meile seda oma suurt muinasjutu näitust, mis seal praegu üleval on. Ja pärast siis on õhtusöök, kõned, mingi tauindude jagamine või meenete jagamine, tunnustuste jagamine ja tantsu läbitoelmine. Vot ja ma väga loodan. Plaane tuleb ikkagi teha, et kõik õnnestub. Et see nädal mul siis algab spaas ja nädala lõpuks siis sõidame Tartusse. Ma mõtlesin nii ja naapidi ja ma pean isale helistama, et kuigi ma Tartusse tulen, siis karta on, et pühapäeval oleks mul mõistlik ikkagi Aire ja Kristinaga tagasi tulla. Mitte ja pühapäeval Ihamaru mitte minna. Et selle käigu peaks jätma ikkagi soojamale ajale ja kui mul oleks natukene rohkem aega, et ma pean tal helistama, et ma Tartusse tulen, aga tema võtli tulen. Ja kas ma kõik selle aja nüüd täismülisima, kuni tram tuleb, jah? Teiselt poolt juba tuleb. Mitte see. Vot. Ja siis eile õhtul helistasin Maarjale ja helistasin Andrusele ja rääkisin just sellest, et ma nüüd saatsin selle leinalaagri korraldajale nende kontaktid edasi, et kui nendega nüüd Maarja ja Andrusega ühendust võetakse, et see siis ei tavaks nüüd väga ootamatult. Ja siis Andrus rääkis, et mai sõpradel on praegu selline mõte, et mai alguses, kui on tema sünni aastapäev, et Raplas siis korraldada selline mälestus saalihoki turniir, et kui siis oleks võimalik mängida saalihokit ka nendel, kes ei ole seda üldsegi varem teinud, nagu päris null algajate grupp ja et seal võiks siis müüa ka raamatuid ja noh vaadata, et ühesõnaga toiab meid kursis, mis teab välja mõtlevad, aga minu trammikene paistab, mis tähendab, et ma nüüd lõpetan selle kolmapäeva video ja vaatame, kas ma lisan siia veel nädal otsa või millal ma selle ära lõigun. Aga aitäh, et olid jälle minuga selle aja. Niisugune tunne, ma olen täiesti suvaliselt täna pähe joonistanud. Aga noh, parem see kõik sellega. Tere! Oleme kolmapäeva õhtusse jõudnud ja kui mul ennustus valgel ajal töölt ära tulla, siis kell on juba mingi 8 kindlasti, kui mitte 8. Ja ma ei ole ikka veel koju jõudnud, ma istun hoopis kohvikus. Ja aga ma istusin üksinda tegelikult, üks on seal kaameramees, on Kristina, kes on teile just varasemast videost tuttav. Ja mul siin kõrval istub ka tegelikult Aire. Ja tegime väikse kohvi huugi, vee, joome vett ja vajalikud ostmised. Näiteks eestikeelse Scrabble'i. Ja siis varsti on kohustusega poetiir ja koju minek. Ma nüüd sellel lõigu lõpetaksin ära. Tere! Ma olen neljapäev ja ma käisin homse operatsiooni jaoks vereproovi annas.
ja sain siis infot ka homse operatsiooni kohta. Mis toimub siis kohaliku tunnustusega. Mul on praegu PERH-i siin aatriumis. Selline kena roheline ala, kus saab ka kohviku asju tarbida, aga saab ka niisama istuda. Ja ma pean siis homme olema siin 8.30 söömata joomata ja suitsetamata. Vaata, ma kogemata suitsetama vahepeal ei hakkaks jälle. Ja vahetus jalatsid kindlasti kaasas. Tuletage meelde, kuidas ma eelnõu kord pahandada sain 6 aastat tagasi. Aga nüüd on ka asjad muutunud, et ma ei pea jätma riideid sinna haiget riide hoidu, ma ei tea, kas see ongi, vaid ma oma üleriided saan jätta osakondaga vahet, et peavad olema. Ja duši jälb on käima, see on siin kirjas. Ja siis, mis siis veel, hoodipäeva tasupanemise 2.50 maksma. Ja üldiselt ma peaks ikkagi homme ka koju saama, et see on haru, kui tekivad mingid sellised küsistused, et ei ole võimalik samal päeval koju saada. Aga paluti ikkagi arvestada sellise paaritunnise ajasisustamise asjaga, et raamat või midagi kaasa võtama, kui siis, kus kutuda tohib, ütelda, et tohib. Aga seda me küsinud, kas Angry Birds tohib mängida, suured tõenäosusega tohib. Võt. Nüüd ma, hästi palju inimesi oli verd andmas, väga palju inimesi, aga vere andmine õnnestus üpris kästi. Et nüüd on ikkagi seal profitegijad saavad vere hästi kätte. Ja ma käin nüüd korraks veel läbi oma päevaravi õdede juures, ma ootan, kui Maretil on aega, võibolla ma asendab kirjutada varem, Maret on siis päevaravi osakonna vanemõde, et asendab kirjutada endale mõned retseptid, mis mul mille rohul hakkavad otsa saama. Ja kui ta on kiire, siis ma kirjutan perearstile, siis seda ta saab võtad kauem aega. Aga et kui Maret mulle tänaseks kirjutada, siis ma saan kohe täna need ohud ka välja osta apteegist. Ja siis pärast seda käin korraks läbi magistrist ja magistraali keskusest. Ja siis lähen tööle, et täna saan ikkagi teha tööpäeva. Tänane, ma olin täna jube raske ärgata, õues on külmaks läinud ja ma isegi pärast esimest äratust üksin uuesti magama ja siis ärkasin niimoodi, et isegi paar minutit täin ja aiga palju hiljaks tulin taksoga muidugi, sest kõik ei nii on selle minutile. Et küll oleks tahtnud veel magada ja täna öö tegelikult ma ei vigurdanud, aga muidugi üleval ma lõppudel olin ikkagi kolmeni, et seda on nagu natuke palju, et oleks võinud veidi varem magama enne. Aga YouTube kuidagi neelab endasse ja nii see läheb. Ja muideks eilse seisuga ma vaatsin 27 jälgit juba. Aga nii palju siis praegu. Ilm on ilus. Hakkan nüüd linna tagasi minema. Ja tänapäeva probleem, aku hakkab kohe varsti tühjaks saama, aga tööüres saan kohe panna telefoni laadima. Teen ühe väikese klipi veel. Kaunist päikeselisest Mustamäest või kaunilt päikeseliselt Mustamäelt ootas võtta. Teguudist vahepeal juhtunud ei ole. Lihtsalt vahelduseks üks õuekaaderga. Hästi külm on. Või tundub, et on külm. Tegelikult on külm selline paar kraadiga. Aga ega pole väga harjunud ka. Aga tore on see, et päike paistab. Olgu siis paljad külm. Olen jõudnud vanalinna. Käsin sirkel kaas, mul oli
mul on nagu kogu aeg mingid jaotused, ma olen sealt üks tasuta kohv saada. Aga nüüd läksin ja siis tuli välja, et ei olnudki tasuta. Aga võibolla see lihtsalt oli ära aegunud, et kõik käivad seda. Seda korstapühkija tõurumas mõtlevad, et on äge. Nii, aga päike paistab nii palju, et peaaegu võtab pildi eest ära. Kuna ma ei ole Tallinnast pärit, siis see vanalinnas kõndimine on sageli tekitamine on mingit segadust, et kus ma nüüd siis pean minema. Praegu ma valisin müüri vahe tänava. Ma loodan, et see vist ikka on õige. Kohvi ma veel ei joo, see on liik kuum. Võt, mis meil siin on? Meil on siin must puudel. Siin ma pidasin oma sünnipäevaks kord. Üks tore koht. Nüüdused, oi, kinnas kukkus maha. Kus ta kukkus? Kus? Mõte, et kui ma nüüd hakkan, õppisin ära oma videote monteerimise, et mis siis nagu minu nish on, et kui siia ma nii oli, et mõtetud ja mõtetu müla monteerimata videotega, siis võibolla nüüd on siis nish, et lihtsalt kaamera käib üles alla ja liigub, kuidas tahab või midagi sellist. Jaa, mulle tundub, et ma olen heeldajana, aga siin saab minna küll. Oi näed, august on remonti läinud. Olen ka paar korda käinud seal. Aga... No jah, see oli suuke... Boheemlaste koht või... Turiste käis seal ka. Ma käen siis mida müüri vahe tänavata. Mis siin meie siis on? Ikka on kuum veel. Need, kes mind tunnevad, need teavad, et võin ühte kohvi. Siit korraks. Ühte kohvi jõua päev otsa. Ja õhtuni. Ja see kohvi temperatuur on nagu üldse ei morjenda. Ja soomlastel pidi olema ka vanasõna, et oi, et kuum kohv kaunistab. Ei, külm kohv kaunistab. Võimas uks valg. Massiivne. Nii. Nüüd väikesed. Mis see on siis? Jätku, oi. Mul on nii vähe akut jäänud, et see katkestas korraks vist isegi video ära ja tuletas mulle meelde sellest. Aga ma jõuan kohe töö juurde, siis ma saan laadi vahan. No jah, mis siis ikka läks ma siin kobisin siin munakivi tee peal. Ja olen teel siis töö juurde. Juba võistab sealt tuttav linnamüür ja Viru tänav. Ma ei tea, kas on tore niimoodi minuga koos jalutada. Mina hakkan nagu sellega juba arjuma, et kõnnin ja räägin oma telefoniga. See rongi ikka sõidab ööd ja päevad, vaid aasta ringi. Talvel olid seal mingid jõulukaunistused küljes kõrvalmajas. On meil kinomaja ja kinomajasekretariga. Saame tahtnud ka minna selle rongi sõitma. Aga võibolla just kevadisemal ajal või suvisemal ajal, et eelmine aasta jäi see ära. Et siis kui juba soojem ja mõnusam seal. Aga olengi jõudnud juba töö tänavale. Ja ma panen seal video siis kinni, sest
sest see aku on tõesti viimase peal. Viimase peal tühi. Võtta ka täna on siis, eks ma siis jätkan seda lõiku jälle veidi hiljem. No tere. Teen siis ühe jupiga juba tuttavast kodustuudiast, aga sellisel valgemal ajal kui tavaliselt. Täna on siis reede, 7. jaanuar ja kell meie kodustuudia seinal näitab 14.42. Kas saatejuht Kissul on ka ühtest ütelda? Ilmselt on tal mingid uudised. Ma tulin siis operatsioonilt, nagu näha. Ma olen üleni kollane, aga vaatama, see on vist jooli, kuidas ma selle rahti saan. Ja on nagu natukene kolega see koht, mida opereeriti. Aga esmaspäeval võin ma vahetada plaastrit. 10 päeva pärast pean niidid välja võtma. Kuna mul on juba natukene juukseid peas, siis ma esinen teie silma mütsita. Ja sest mu kodus nagu nii ole ilma mütsita. Võt, aga see väike operatsioonikene läks minu arust hästi. Tuimestus mõjus. Ma läksin sinna umbes, tähendab haiglas ma pidin olema 8.30. Siis operatsioonile viidi mind 11.30 umbes ja mingi 11.15 umbes olin ma juba siis tagasi. Päevakirurgias on nüüd niimoodi, et ei ole mingit, nagu juba, noh, seal oli kvoodid, aga igatahes mind nagu pandi istuma sellisesse, noh, nagu keemiaravilaadsesse tooli, ma panen siia vahele pildi, ma nüüd juba oskan selles, millised need toolid seal on, et noh, seal oli okei oodata. Mängisin tahvlis Angry Birdsi ja vaatasin mõnda YouTube videot ja niimoodi tegin aega pärjaks ja pärast operatsiooni siis mulle vandi siia peale külmakott, ma pidin seal veel istuma selle külmakotiga ja seda vahetati ühe korra ja siis noh, oligi kui 11.15 umbes sen operatsioonid ära ja nüüd siis viidine kolme olen kodus. Läksin ja tulin loomulikult taksoga. Mut ei tule natukene uimane, aga noh, see ei ole tegelikult, noh, kuna ju tuimastus oli kohalik, et siis võibolla uimane olengi pigem sellest, et noh, hommikul, noh, ikkagi mingi teatud selline teistmoodi režiim, et hommikul ei tohtinud süüa ja siis nagu tavaliselt mul isegi ei ole hommikul kõht tühi, aga täna kui ei tohtinud, siis nagu oleks tahtnud. Ja eile mul tuli jube vara uni peale, ma otsin lähen ma vaan natukene, aga siis ma ikkagi tegelikult jäin nagu, kuigi ma mingil ajal ärk, siis nii ma ikka võtsin, ei, ma ikkagi tõusen, milles ma magan edasi. Ja siis mingi 3-5 umbes ma olin jälle nagu täiesti üleval. Ja noh, kõik see nagu ei oligi natuke segane, et võibolla ka on näge haigla käevaru ka, on selle võiks ära võtta. Võt. Nii et siuk asi. Homme on meil plaanis teerijad õhtupoole tulevad külla ja ma ostsin eestikeelse Scrabble'i. Tükselt me siin mängisime Monopoli. Nemad mängisid esimest korda ja see mäng oli meil tore, aga kujulis väga pikaks. Et see kord me mõtlesime, et me mängime Scrabble'id, mida mina ei ole ilus kunagi mänginud. Ja sain poest eestikeelse varianti veel. Ja et siis mängime puhkepäeval ja vaatame, mille me saame alustada. Et Airel on seal mõned toimetused enne. Oot. Aga eks ma nüüd vaatan telekat, et mul on veel 90 päeva see 90 days fiance ja mul veel selle nädala oma, eile ma alustin, siis mul tuli kuni peale, on mul veel vaatamata ja siis ma täna omik lavassin televiisorist, et see Austraalia remondisaade on alanud uus hooaeg, niimoodi, et ma ei teadnudki ja see on juba, ma ei tea, kui poole peal. Ja ma vaatsin, et sinna maani, kus nagu järelvaatamist saab vaadata,
et igatahes algusest ma seda ei näe, et aga noh, võib-olla kunagi korratakse ka, et siis on uuesti vaadata. Mulle väga see meeldib, ta on nagu My Kitchen Rules põhimõttel, aga tehakse majades, korterites niimoodi romanti. Vähemalt see oleks mõnekin oli selline, et seal on nagu, noh, ütleme viis paari ja siis nagu järjest hakatakse ühtede kodus, teiste kodus, järgmiste kodus, kõigil on mingid seal oma mingid reeglid, millest peab kinni pidama, et mida nad kindlasti tahavad, et nende kodus oleks või noh, ühesõnaga selline tore saada mulle, meil pakub see huvi. Võt. Aga praegu siis nii. Siis mõtlema, mis mina siit teha saan. No ma siit midagi, siit ma punkte palju ei saa, aga vähemalt tuleb sõna. Vasem. Või on see liiga murdesõna? Peaks olema vasak? Või olete nõus vasemaga? Oleme nõus vasemaga. Mm-hmm. Vasem sobib väga hästi. Nii, siis midagi top. Täht kolm tuleb. Vasemba. Siit on olemas. Oiga. See on siis 3, 6, 7, 8, 9, 10. 10 punkti mulle palun. Kuulsin, et läks. Nii. Tuleb. Ah, ilus. Ilus, ilus, ilus. See on siis mitte ostad vana, kaua kapis seisnud. See on siis üle 3 aasta siin kapis seisnud. Proosit. Proosit. Aga siis... Sain. Oi kui hea. Oi kui hea. Martin, hästi. Tundu teaduses. Nii. Nüüd ma sulgun siis jälle mõtte maailma.